Käisin üks päev kioskis, R-kioskis kõigi statistikat teeb ja põhjus väga lihtne, mul oli vaja minu parteipileti peale Edgari dollarid juurde laadida, et saaks aga trammi sõita. Kes ei ole Tallinna eluga kursis, see on tõesti siin käibel, see valuuta, noh, hetkel ei seisa kõige kindlamalt jalul, aga muidu nagu... Ära plaksuta, sest ta ei saa enam. Ja läksin sinna kioskis, et mul on vaja seda raha laadida ja alustasin viisakalt, et vabandust, sest noh, Eestis sa pead vabandama, kui sa kuskil teenust palud ja... Küsisin, et vabandust, et kas ma saaksin oma ühiskaardi peale raha laadida. Tädi nüüd tõmbab inge, et... tead, siin mul tegelikult, noh... Terminaal on täna aeglane, et ma peaks vaeva nägema ja varsti on vaja, et hot dogid ümber keerata, see on suur töö ja kas üldse panid tähele, et Maarja Liis tantsu saatest välja kukkus? Ajab oma mingit kelbast ja ma nagu mõtlen oma, et kurjad küll, et küsisin ju kas küsimuse, et mida sa nagu... Mida sa seletad, vaata? Ja siis nagu proovisin uuesti, et vabandust, et kas ma saaksin oma ühiskaardi peale raha laadida. See tõmbab inge, hakkab sama eepost tulema, et see näha pohvane pakk pruuni kenti, saan suitsu teha, kui jala lähen vähemalt. Ja, aga lähme nüüd tõsistamata teemad juurde ka. Kas te olete, noh nii, viimasel ajal ringi vaadates enda ümber, olete tähelepanud, et Eestis hakkavad asjad natukene nagu käest ära minema? Või... Siis mõtlesin, et vähemalt minul küll igal pool, kus on rohkem kui kolm inimest koos, mul on veits sõike tunne, nagu oleks mingi natsionaalsotsialistliku partei juhatuse koosolekul, vaata. Istud rongis, see vana ja kolmene pink, oled aknal, mõtled, perse jälle peab tööle. Järsku sul keskmine tüüp istub maha, no võib-olla peatuse kaks võtab aega, siis viskab sulle küsimus õhku, et noh, et teile ka siis neegrid ei meeldi. Või... Saad sõrju, ma nägin üks päev autot, millel on taga suur kleepekas, siin ei ole Aafrikat. Tassin nii haigelt ole võtmed teha ukse peale Süüria, ka ei ole. Nagu... Sõrju, ma käisin üks päev Rimis, mõtlesin, et ostan grillkana. Läksin sinna letti, üks veel viimane oli alles. Võist sõike tume, noh, võib-olla oli natuke kauaks ahju jäänud. Ütlesin, et palun mulle see kana sealt ja siis noh, nii kommenteerisin jutu, noh, et me oleme ka inimesed mõlemad ja värki, et noh, et vähe tume teine. Ja saad sõrju, see naine, ta läks pilk põlema, vaata, ta leidis nüüd mõttekaaslas, jah, nagu pagulanel. Saad sõrju, viimase kvarteliga on Eesti solaariumite käive langenud 30%, inimesed julgen on päevitamas käijana. Aga mis on kõige kurvem, mis hakkab käest ära minema, millest mul on siiralt kahju, on minu kodulinn Tartu. Tartu on olnud alati väga, väga tore linn, kui sulle joomine või narkootikumid meeldivad. Siis mõtlesin, et jumala chill, vaikine, keegi mingit küsimusi ei küsi, ära väga lärma, tee, mis sa teha tahad, ütle vanematele, et ausalt käin ülikoolis, jumala põks on ju. Aga Tartu hakkab kaotama oma sellist võlu või ta tahab minna kuidagi nagu rohkem Tallinna moodi, siukseks. Noh, inimesed käivad tänaval natuke kiiremini, vaata, et oi, meil on ka minna kuskile ja. Kõigil on vaikselt, noh, iPhone'i võib ikka aja näha vähe tänaval näidata inimestele. Raudselt läheb Linnamäe jalga hakkama varsti kõrdi. No, väga lihtamata, kõigile meeldib Tallinnas naelda, roheline kaart, partei, bilet. Tartus mõeldi, et ei tea, kas me saaks kommunistlikumalt. Tartul on nüüd punane kaart. Ja miks ma üldse toon selle teema üles, miks ma julgen väita, et Tartu hakkab käest ära minema? Väga lihtne, eluline näide. Nimelt ma olen nüüdseks juba kaks korda saanud Tartu linnavalitsuse käest trahvi selle eest, et mu maja ees on libe. Nagu ilm või... Saad Peep Taimlale see trahv, kui see... Selles mõttes, et... Minu teada see käib vaata niimoodi, et talvel on näiteks natuke lund on, siis päeval ilus ilm, natuke päikest, lumi veidigi sulab, on natuke vett ja siis õhtul on jälle külm ja siis tuleb jää, onju. Aga mingi seltskond Tartu linnaametike täiesti veend, mina isiklikult olen süüdinud. Ja... nagu, aga no, postkastis on kiri, 27 eurot palun, no ei taha nagu kohe ära ka maksta, et lähen siis uurin, mida küflit, onju. Ja läksin linnavalitsuse kohale, sain sinna kuredi püüne peale. Ja see tüüb, jaa, et tõepoolest teie maja ees on libedas fikseeritud, et kuidas asi välja nägi. Kõigepealt siis tuli teie peale kaebus, täpsemini 7 kaebust ja kõik samalt inimeselt. Ja noh, sinna tegid loogilis järeldus, et juu siis on väga libe, mitte et see inimene on väga vaimuhaige. Ja noh, ega midagi, kaebus järjest tulid, kolmandal päeval saadeti välja hoiatus ja noh,
Nad ütlesid, et sa ei reageerinud hoiatusele ja siis meil ei olnud muud teha kui nagu trahvi. Mis mõttes, kus sa saad öelda, et ma olen hoiatuse saanud, sa oled lihtsalt mu postkasti suunas mingi asja viskanud, vaata, et äkki oli libe, ma ei saanud postkasti juurde minna. Ja siis ta ütles, et ei, ei, poiss, et ära sa siin nalja tee, vaata, et meil on tõsine asi. Ja siis ta võttis välja ühe väga, väga ametliku moega ruudulise vihiku, kuhu ta oli pastakaga kirjutanud mu nime aadressi ja et hoiatus saadetud. Ma olen see, oi, Sander, ära sellega vaidle. Aga kuna peale seda tõsist hoiatust kaebused jätkusid, sellepärast, et no jube libe pidi olema ikka, siis saadeti välja inspektor libedust fikseerima. Et siin meeldib naerda mupo. Üks tüüp käib libedust fikseerimas. Ma ei tea, kuidas ta oma vanematele rääks, sest see tema töö on, aga ma kujutin, et on jumala tüüpiline mees, tal on kaks jalga, ühe tald on sile, teise all on naelats, ahistab sile siledega mööda linna ringi. Ja aga samas, kui ma teen nalja sellel, et tema amet on nagu loll, siis ma pean nagu kiitma tema püsivust või seda nagu, no ta on üks hea avalik teenistuja, sest ta lihtsalt ei käinud ja ei kirjutanud, et jah, oli libe. Et ta mõtles, et viime selle sammu kaugemale. Ta tegi pildi ka. Libedusest. Võib-olla nagu natuke abstraktne, noh, rohkem nagu neljanda kursuse fototudengi teema, aga tõesti, tal oli pilt ja ma ei saanud ka öelda selle pildi põhjal, et seal ei ole libe nagu. Ja ühesõnaga, sain aru, et asitõendid nagu minu vastu on ümber lükkamatud, et no tuleb see trahv vastu võtta, aga nagu ise jumalas iga vihanevat, jalutsin sealt välja, 27 eurot vähem taskus. Mäletan, ma helistasin kuskil, olen telefonis, oota muusika peal, käib. Jumala kettest, ma ütlen, kurrat küll, vaata, et kui see käib, kuidas sa saad mulle lihtsalt mingisuguse hoiatuse või selle kaebuse peale trahvi teha, vaata, et kas nii lihtne ongi, et mul on vaja simpeli kõnekaarti ja sooja vämbrit ja mu naaber ei saa kunagi enam reisile minna perega või? Käid ainult tekitad libedad ja oi jälle, uligaanidel on siin. Ja teine asja on see, et kuidas sa mind ilmastikus süüdistad, vaata, nagu, et okei, talvel libe, ma oleks saanud midagi ette võtta, aga kui kaugele me läheme sellega? Et kas ma tõesti ükskord saan mingi, ütleme, 27 juuni saan kõne, et jah, et teil majas on jube soe, et palun eurosid. Ja mõtlesin neid mõtteid, ise jumala kettas, järsku see oote muusika katkes ja öeldi, et tervist, Tartu, hea korra telefoni, mina ütlesin, et linnavalitsuse majas on libe.